Fáilte go Roinn na Gaeilge, Coláiste na Tríonóide. Is mise Eoin Mac Cárthaigh agus beidh mé ag caint libh faoi na cúrsaí atá ar fáil anseo. My name is Eoin Mac Cárthaigh and I'll be talking to you about the courses available for undergraduate study in Trinity College Dublin. Mar a fheiceann tú anseo tá 4 phríomhchúrsa a chuirimid ar fáil, Luath agus Nua-Ghaeilge, Léann na hEorpa, Eolaíocht Ríomhairí Teangeolaíochta agus Teanga, agus Comhchéim Onóracha. We have four main offerings, Early and Modern Irish, European Studies, Computer Science, Linguistics and a Language, and a joint honours degree in Modern Irish plus another subject. Má roghnaíonn tú Luath agus Nua-Ghaeilge, déanann tú leath de do chuid ama nó mar sin a chaitheamh le Luath-Ghaeilge agus leath le Nua-Ghaeilge thar na 4 bliana a chaitheann tú anseo. Má dhéanann tú Léann na hEorpa, caithfidh tú an ceathrú cuid den bhliain nó mar sin le Gaeilge. In European Studies, about a quarter of your, say your first year, your second year will be taken up with Modern Irish if you study Irish as part of a European Studies degree. Similarly with computer science, linguistics and a language, about a quarter of your time will be taken up with Modern Irish if you choose Irish. Beidh an ceathrú cuid den am le eolaíocht ríomhaireachta, teangeolaíochta agus teanga. Caithfidh tú an ceathrú cuid den am thar na 4 bliana le Gaeilge agus 3/4 leis an gcuid eile den chúrsa. Le comhchéim onóracha is féidir céim, is féidir leath de do chuid ama a chaitheamh, nó níos mó nó níos lú de réir mar a théann tú ar aghaidh. Ach tosaíonn tú sa chéad bhliain le Gaeilge agus ábhar eile agus caitheann tú leath den am le Gaeilge agus leath leis an ábhar eile. Cad iad na hábhair eile is féidir a dhéanamh leis an nGaeilge? Bhuel, tá liosta le háireamh againn mar a fheiceann sibh anseo. You can see there's a wide variety of choices here, subjects that can be taken along with Irish in the Trinity Joint Honours degree. Ag tosú le Stair Ársa agus Seandálaíocht, An tSibhialtacht Chlasaiceach, Eacnamaíocht, Litríocht an Bhéarla, Drámaíocht, Scannánaíocht, Stair, Stair na hEalaíne agus na hAiltireachta, An tSibhialtacht Mheánoirthearach, Teangeolaíocht, Mata, Ceol agus Nuatheangacha freisin, an Fhraincis, an Ghearmáinis, an Iodáilis agus an Rúisis. D'fhéadfá, mar shampla, más ea, leath de do chuid ama a chaitheamh le Gaeilge agus leath le Fraincis thar na 4 bliana anseo, má roghnaíonn tú comhchéim onórach. Má dhéanann tú an Nua-Ghaeilge linn, déanann tú modúil éagsúla thar na 4 bliana, ag tosú ag barr an liosta seo le Léamh, Scríobh agus Labhairt na Gaeilge. Déanann gach mac léinn an cúrsa sin. All students will study the language itself, the nuts and bolts of the language, speaking it and writing it and listening to it and reading it and so on. That will be studied across all years of your course here. Arís, áit na teanga sa stair agus sa saol, déanann gach mac léinn a thagann anseo an cúrsa sin sa chéad bhliain, a study in the history of Irish and of its place in the world today. Déanann gach mac léinn an cúrsa sin, all students do that. Other courses after that, it depends upon the particular degree course you have chosen whether or not you would do other courses beyond that point on this list. So tá Gaeilge na hAlban, ní dhéanann daoine a dhéanann Léann na hEorpa, European Studies do not study Scottish Gaelic, ach déanann gach éinne eile, Ríomhaireacht, Teangeolaíocht agus Gaeilge, Comhchéim Onórach agus Luath agus Nua-Ghaeilge, déanann siad Gaeilge na hAlban agus is dlúthchuid den chúrsa atá i nGaeilge na hAlban. Litríocht na Gaeilge ón mbliain 1200 anuas, déanfaidh mic léinn a dhéanann comhchéim onórach agus Luath agus Nua-Ghaeilge é sin. We study all elements of Irish, of modern Irish, and modern Irish begins in the year 1200 and we, our students study all elements of the literature from then until the present day. Ansin foghlaimeoidh tú faoi léamh lámhscríbhinní, eolas faoi chanúintí agus a lán roghanna eile freisin mar chuid den chúrsa anseo. We teach modern Irish through Irish and we teach early Irish through English. If you choose early Irish, you'll have modules in the language of old and. Middle Irish, everything before modern Irish, everything until the beginning of the 12th century, say. Um, you'll have modules also in Old and Middle Irish literature, in early Irish law, in the history of the language and society, and in Welsh paleography, reading manuscripts and so on. Má dhéanann tú an Luath-Ghaeilge linn más ea, beidh tú in ann dul chuig an tsean-leabharlann anseo i gColáiste na Tríonóide agus breathnú ar shean-lámhscríbhinn sa Luath-Ghaeilge agus beidh tú in ann an lámhscríbhinn a léamh, beidh tú in ann an pheannaireacht a thuiscint, beidh tú in ann an teanga a thuiscint, beidh tú in ann an scéal féin a thuiscint, tuigfidh tú cén comhthéacs inar cumadh an scéal agus cén aidhm a bhí ag an scéal agus mar sin de. Cén fáth a roghnódh tú Coláiste na Tríonóide thar choláiste eile? Why would you choose Trinity rather than somewhere else? Bhuel, is cinnte go bhfuil ardchaighdeán i ngach roinn Gaeilge sa tír, i ngach ollscoil agus i ngach coláiste tríú leibhéal. Is cinnte i gColáiste na Tríonóide go bhfaighidh tú oideachas den chéad scoth. Tá muid an-bhródúil as an traidisiún láidir scoláireachta atá againn anseo le scoláirí ar nós David Greene, T.F. O'Rahilly, Eleanor Knott agus an scríbhneoir mór Máirtín Ó Cadhain a bhí ag teagasc anseo freisin. We're very proud of our long tradition of scholarship here in Irish and we continue to build on that and we would like you to become part of that tradition of scholarship as well. Is féidir anseo i gColáiste na Tríonóide, is féidir staidéar a dhéanamh ar chuile ghné den Ghaeilge ó thús ama, ó na clocha oghaim anuas go dtí an lá atá inniu ann. Is féidir, agus is buntáiste an-mhór é seo, is féidir 4 bliana a chaitheamh anseo. If you want to get a real university education, 4 years is a very good time span to get that real university education. Agus is cinnte gur féidir é sin a dhéanamh anseo agus is féidir tionscnamh mór a dhéanamh sa cheathrú bliain. The Trinity Capstone is a very important part of the Trinity experience for students agus is féidir miontráchtas a dhéanamh anseo i Roinn na Gaeilge ar do rogha ábhar agus is cinnte go bhfoghlaimeoidh tú níos mó ón tionscnamh sin ná mar a fhoghlaimeoidh tú aon rud eile a dhéanfaidh tú anseo agus tú ag obair thar do cheann féin as do stuaim féin leat féin. Tá Roinn na Gaeilge anseo beag agus cairdiúil, cuirfidh tú aithne ar do chuid léachtóirí agus cuirfidh do chuid léachtóirí aithne ortsa agus beidh t'ainm ar eolas ag do chuid léachtóirí agus cuirfidh tú aithne ar na mic léinn eile. Bíonn na grúpaí beag go leor le gur féidir é sin a dhéanamh. Generally in first year here we have 30 or 40 students and you'll certainly get plenty of attention from and plenty of support from the lecturers and you get to know your fellow students and to develop lifelong friendships. Is mion-Ghaeltacht muid anseo, Roinn na Gaeilge, i lár na cathrach agus níl muid linn féin mar tá Coláiste na Tríonóide an-láidir ó thaobh na Gaeilge de. Tá Cumann Gaelach an-láidir sa choláiste, tá seomra Gaeilge ann do dhaoine a labhraíonn Gaeilge, tá scéimeanna cónaithe ann do dhaoine atá ag iarraidh fanacht le chéile i mion-Ghaeltacht i lár na cathrach agus tá Roinn na Gaeilge i gcroí lár na n-iarrachtaí seo ar fad. Na riachtanais iontrála, ar ndóigh tá pointí éagsúla ag teastáil agus gheobhaidh sibh na sonraí sin ón bprospectus agus ó shuíomh an choláiste. Points requirements you'll find in our prospectus and on our website. Maidir le riachtanais ar leith don Ghaeilge, is cuma cén cúrsa atá tú ag iarraidh a dhéanamh anseo, caithfidh H4 sa Ghaeilge bheith agat san Ardteist nó C sna hA-leibhéil nó a leithéid céanna i scrúduithe eile. All courses require a H4 in Irish so as to ensure that people will be able to follow the course. If you have a H4 in Irish, if you've reached this threshold, that is enough and you will be able to manage here. Ní chaithfidh tú bheith i do chainteoir dúchais Gaeilge le teacht anseo, ní chaithfidh tú dul chuig scoil lán-Ghaeilge le teacht anseo. Most of our students do not come from Irish-speaking backgrounds or even from Irish-speaking schools. Má tá tú ag iarraidh ríomhaireacht le Gaeilge a dhéanamh, tá an grád beagnín níos airde. H3 sa Ghaeilge agus nó B sna leibhéil. Ceisteanna a bhíonn ag daoine go minic, cúrsaí fostaíochta, bhuel is cinnte go n-osclaíonn céim sa Ghaeilge ó Choláiste na Tríonóide doirse do dhaoine. An ché, an, na doirse a osclaíonn aon chéim ach na doirse a osclaíonn céim an-mhaith sa Ghaeilge freisin agus céim aitheanta sa Ghaeilge. Bheadh tú ag súil leis, ar ndóigh, go dtiocfadh múinteoirí tríd an áit seo, ateangairí, aistritheoirí agus iriseoirí agus daoine a bhíonn ag obair le Gaeilge. Ach chomh maith leis sin tá daoine a bhíonn ag obair i réimsí eile, réimsí éagsúla eile den, den saol. We have people coming through not just to do things connected with Irish but to do, many of our graduates are working in business, in marketing, in the public service, in music, in acting, in, in broadcasting and so on. Maidir le Erasmus, an féidir Erasmus a dhéanamh? Braitheann sé sin ar an gcúrsa. Is féidir rud éicint a dhéanamh le gach cúrsa Gaeilge gan aon dabht. There's always some option of doing some Erasmus with Irish. Má dhéanann tú ríomhaireacht le teangeolaíocht agus Gaeilge, is féidir an tríú bliain a chaitheamh in Albain. You can spend your third year in Scotland perfecting your Scottish Gaelic if you are a student of computer science, linguistics and Irish. Má dhéanann tú Léann na hEorpa, caitheann tú an tríú bliain in ollscoil eile ar Erasmus. You will spend your third year abroad if you are a European Studies student. Irish is not taught to the correct levels abroad, so the way we work it is that you study your Irish in first and second and fourth years and you study your other subject exclusively in your third year if you are doing European Studies. Ar an gcaoi chéanna má tá tú ag déanamh comhchéim onórach, an córas atá againn ná go gcaitheann tú sa tríú bliain, caitheann tú leath den bhliain anseo ag déanamh Gaeilge agus leath ag déanamh an ábhar eile in ollscoil eile. If you do Trinity Joint Honours in third year you can go on Erasmus for half of the year to study your other subject other than Irish and then you do all of your Irish and exclusively your Irish in the other half of your third year back in in Trinity. Agus má dhéanann tú Luath agus Nua-Ghaeilge is féidir sa tríú bliain is féidir téarma a chaitheamh de ghnáth téann daoine go dtí Aberystwyth chun sa Bhreatain Bheag chun a gcuid Breatnaise a chleachtadh. Ba mhaith linn go dtiocfadh tú anseo, ba mhaith linn go gcuirfeadh tusa lenár gcuid traidisiún scoláireachta agus léinn anseo. Má tá tú ag cuimhniú ar theacht anseo, tá fáilte is 20 romhat teagmháil a dhéanamh liomsa anseo, feicfidh sibh mo sheoladh ríomhphoist anseo ar an scáileán, agus beidh fáilte is 20 romhat labhairt liomsa nó lenár riarthóir Caoimhe Ní Bhraonáin agus labhróidh muid libh ar an bhfón nó is féidir teacht isteach agus labhairt linn nó is féidir linn a shocrú go bhféadfaidh tú teacht agus freastal ar roinnt ranganna le go bhfaighidh tú blaiseadh ceart ar an gcúrsa. You're most welcome to contact us with a view to attending classes to get a real taste of what the what we have to offer here in Roinn na Gaeilge, Coláiste na Tríonóide. Go raibh míle maith agaibh anois as éisteacht.